Leubeh-leubeh nyoe tanyoe sangat, tanyoe ureuëng mukmin uroe nyoe beutôi-beutôi payah tacok sikap. Ka han ék berjihad dengan tenaga, dengan senjata, berjihadlah dengan doa dan perasaan. Ureuëng Palestina entah singoh beungoh pakiban cara geumeuuroe raya, gohlom tateu'oh. Ka limong malam di awak Israel, kafé Israel, itimbak membabi buta, itiek rudal di ateueh ureuëng seumayang taraweh, di ateueh ureuëng iktikaf. Meuninggai ureuëng ka reutôh, luka ureuëng ka meureutôh droe, nyang meuninggai ka ploh droe. Aneuëk miet, ureuëng inong, ureuëng tuha-tuha tu. Peugah bak Allah Taala, meudoa bak Allah ngon cara droe taju. Nyoe buleuen Ramadhan tapeugah lom. Geuisijabah doa geutanyoe lé Allah. Artinya akan geukirém pertolongan. Nyang gura, bék neupike kan? Nyoe meunoe, bék tapike lé geutanyoe kan, hai peue na teuma ka na ureuëng-ureuëng Islam di nanggroe laén ka geujak gak bantu. Gohlom. Karena bék ilée ladum, bék ilée geubantu meugeupeugahan han. Mandum peutimang naseb droe, mandum peutimang droe bék reuloh. Tapi ureuëng nyang hana peutimang ureuëng nyang peutimang Islam, ureuëng nyan han timang. Nanggroe nyang hana sayang keupada nanggroe Islam nyang dalam keususahan, nanggroe nyan adak beu-Islam that hana teunang, teutap dalam keususahan. Lagée nyan jih. Geuyue amalkan lagée asoe Al-Quran, geuyue peujak huköm Allah Taala di dalam nanggroe. Dan geuyue bri pertolongan, walaupun nyang tabi tanyoe seucara mental. Tabri dukungan, tameudoa bak Allah. Ad-du'a'u silahul mu'minin. Meunyoe mandum ureuëng Islam nyang na dalam donya nyoe geumeudoa bak Allah, beu-ikhlaih meudoa, insya Allah Taala seuleusai. Mah na goe seuleusai-seuleusai kan ka jameun ureuëng meudoa. Di Meukah, di Madinah ka na ureuëng meudoa sabe. Bahkan ureuëng nyan ka na geumeudoa. Artinya, Allah Taala akan geubri keuteunangan, geubri keutakutan keupada awak Israel. Abéh han Israel nyan. Abéh Israel, abéh Yahudi watée geutreun Nabi Isa treuk. Nyan hana geutreun Nabi Isa, hana abéh lé. Oleh nyan, meunyoe teukeudi ka meunang Baitul Maqdis, nyan baru kiamat. Baitul Maqdis nyang ka leupas daripada tangan ureuëng-ureuëng nyang musyrik, ureuëng munafék, baru kiamat donya nyoe. La yaqumus sa'ah hatta yuftaha Baitul Maqdis. Na tulisan lagée nyan. Tidak akan pernah terjadi kiamat kalau Baitul Maqdis tidak terbebaskan daripada tangan kaum musyrik. Nyoe alhamdulillah, tameudoa bak Allah Taala, Presiden Erdogan beugeucok keusimpulan beubagah ngat na soe geureutak kafé nyan. Ureuëng Islam nunggu that jai. Tapi mandum-mandum peugah droe meukarat. Hana pulan lah, hana pulen. Ngon kafé hana mangat. Ngon kafé, zimmi nyan na huköm nyang geupeugét lé Rasulullah. Dan ngon kafé zimmi juga Rasulullah peugét huköm geuyue lé Allah. Israel nyan kafé harbi, kon kafé zimmi jih, kafé wajéb prang. Nyoe uroe nyoe Jordan. Nyang ka peugah haba Jordan ngon Turki. Meunyoe teukeudi hana dihentikan, berarti akan diberi peringatan. Tapi ka meunan jih Yahudi nyan. Nyoe ka jiteupeue, ya trét bacut-bacut. Hai meunoe meunyoe teukeudi ya trét hana jadeh prang, itu nyang bék meunyeusal teuh. Enteuk ya lah hana jadeh ka ini ka itu, mandum tapulang bak keuheundak Allah. Nyang Allah Taala geuneuk bantu ureuëng Palestina nyan tamong syeuruga deungon mudah. Na ureuëng tamong syeuruga teungku, geuseumayang wajéb tok, seumayang sunat han geureumpok. Karena sibok geuh bak geuplueng keunoe, geuplueng keudeh, bak deuk-deuk droe geuh. Ngon nyan tamong syeuruga. Dah contoh, awak Palestina ngon awak Suriah. Nyan ureuëng nyan bék ilée tapeugah taraweh, meuuroe raya teungoh hana meupat. Maka jih lé geutanyoe harus sama-sama membela, harus sama-sama menjaga. Talapor bak Allah. Sira taduek-duek, "Ya Allah, Tuhanku, neupeumeunang ureuëng Islam, neupeutalo ureuëng kafé. Ya Allah, neupeumeugah Islam, neupeureundah ureuëng kafé. Ya Allah, Droeneuh nyang Maha Agung, neuagungkan ureuëng-ureuëng nyang mengagungkan agama Droeneuh." Ka meunan tapeugah. Walaupun itu tapeugah haba dengan bahasa Aceh, hana tameudoa dengan bahasa Arab, Allah Taala akan paham dengan apa yang diminta oleh hamba-hambanya. إن الله وملائكته يصلون على